Sedek dina anu, ada sekaa truna ané lakar nglaksanayang sangkep, krana HUT STT suba paek. Sangkep kalaksanayang ring jumah ketua STT. Critayang jani di jumahné Aan, Aan sampun nyayagayang sarana sané lakar anggona sangkep. Mih, sing krasa suba iraga jani dadi ketua sekaa truna. Né jani iraga sing dadi ané madan sombong utawi mataluh nyuh ajak timpal-timpal. Iraga dadi ketua sapatutné malaksana ané melah apang tuutina ajak anggotané makejang. Swastiastu. Om Swastiastu, timpal-timpal. Nih, tumbén yang punya di alas. Main enggak, enggak, enggak. Ih, sajan, An. Amen sing ada ané madan COVID-19, iraga pasti suba saé makumpul ajak timpal STT-né. Buina suba pasti liu ada kegiatan sareng timpal-timpal STT-né. Nah, men kéngkénang, Can. Anak wabah adané penyakit. Nah, né jani iraga harus ané madan waspada. Protokol kesehatan harus tetap jalan. Kija ja iraga. Nih, bener sajan to, An. Oh, bener. Ditu lantas ia ajaka makejang negak lakar nglaksanayang ané madan sangkep. Timpal-timpal ajak makejang. Sakonén iraga sangkep lan jani nguncarang ané madan panganjali umat. Om Swastiastu. Timpal-timpal ajak makejang. Dinané mangkin, tiang jagi nguningang HUT STT iraga suba paek. Nah, tetujon iraga sangkep jani, wantah nguningang indik apa dogén ané lakar raga sayagayang di HUT STT. Buina iraga lakar nguningang ané madan acara apa ané iraga lakar gaé di HUT STT jani. Nah, timpal-timpal ajak makejang, jani durus. Nyané lakar maang usulan utawi masukan. Kéné, An, éngkén asané amen iraga ngaé bazar. Nah, bazaré nika marupa kupon makanan. Yéh, luung to, Can. Éngkén asané, An? Nah, bener to, Can. Jel. Buina iraga di désa liu lah nyama ané ngelah warung makan. Nah, jani ia ané madan ajak kerja sama. Bener to, An. Kebetulan bibi iraga ngadep makanan masih. To, An. Kupon iraga lais, buina iraga ngidang makurnia lan matulung ajak nyama raga di désa. Mendiki kéngkén, adi mendep én, kita buka siap sabuin injin. Setuju apa sing? Ampura, An, tugas sekolahé liu gati. Nah, pokokné iraga setuju. Raga sing setuju. Ih, kéngkén ya, Aris? Mara teka suba galak-galak. Biasanya anak galak pasti barang dia ngomongin. Aja, Ris, enggak lu. Kéngkén ya, Ris, mara teka suba galak-galak. Iraga sing setuju adang bazar kéto. Adang ngadang pagelaran seni, pang melah HUT STT raga. Bener aja masih, Ris. Kuala kéné. Jani kan masan COVID-19. Ali-aliané kenyat. Nah, iraga milih bazar, apang maan makurnia tur matetulung tekén nyama ajak makejang. Yén ngaé malam gelar seni, iraga mesuang dana, STT mesuang dana. Kan kéweh. Ajahan, Ris, nak suba kadong makejang masih setuju ngadang bazar. Buina Aris nak rapat jam 5, jam 6 mara teka. Bara ané sing dadi ajak mapitungan né. Suba bangané lungan, buin lagi ané jelekan. Ke ngutang kandik nunduk jaum. Ditu lantas Aris mesu liu umahné Aan lantas sing milu sangkep. Éngkén né, An? Nah, itu kéné, Bu. Bang, be jalanang deh kupon bazaré. Sawiréh iraga suba maan ngomong jak bak berbekel. Nah, masalah Aris, nyané iraga ngomong jak ia. Pas sing dawa masalahé. Nah, raga nuut én. Buka sesenggaké, cara sampiné matusuk cunguhné. Nah, An, setuju. Nah, luung buin kéto. Uli dini bé iraga melanjah, iraga dadi sekaa truna, apang cara baton buluané, harus mabesikan, tur maning iraga harus kompak ngajak nyama makejang.